Kaisa kuuleb. Siin sinu taskusõbrannad, kes on sinu jaoks igal pool olemas, et anda nõu ja arutleda teemadel, mis meid kõiki ühel või teisel viisil puudutavad. Tere tulemast tagasi kuulama taskusõbrannasid. Kui sa vaatad praegu YouTubest, siis ma ei tea miks, aga kogu see värvikombo, mis praegu siin toimub, on mingi maksuvine, nagu suve vibe. Ja ongi ju juuni käes, kui te seda kuulate. Nii et head suve algust kõigile. Oh my god! Ja tere Kaisa! Tere Kaisa! Kuidas sul läheb? Läheb hästi. Mm-hmm. Väga hästi läheb. Ja ma arvan, et alustamegi sellest, et mis on meie mõlema kõrghetk. Mm-hmm. Ehk siis meie vestlusõhtu. Ja see oli ära. Ja see on minu jaoks endiselt sürreaalne, et jälle me tegime ära selle. Ja on, ma ei taha diskrimineerida neid teisi live podcaste, mis meil on olnud. Aga see oli vist kõige parem live podcast juhtu. See oli need vibid, mis olid seal, see oli täiesti evareaalne. Mm-hmm. Nagu selles mõttes, oota, nagu meil on kõik podcasti need vestlusõhtud või vestluspäevad olnud head. Ja kõik on olnud niimoodi, et alati ma tulen sealt ära mega positiivsete mm-hmm. emotsioonidega ja ma tunnen, et ma olen seest poolt täidetud mm-hmm. ja see on igakord olnud super amazing. Mm-hmm. Aga lihtsalt seekord oli meil nagu teistmoodi, kui varem me oleme teinud siis brunchi vormis, siis seekord me tegime ta õhtusel ajal, sellegi vestlusõhtu ja no see oli ärklis. Mm-hmm. No okei, okay, vaata, kui sa oled OG kuule ja sa oled ka Kaisa YouTube jälgija, siis sa ju tead, kui tähtsal kohal viimasel ajal on ärkel Kaisa elus, ja. Nagu see pakub rõõmu talle ja ma arvan, et see kindlasti oli üks aspekt sellest mm-hmm. miks sa nii nautisid seda õhtut. Ma arvan, jah. Mm-hmm. Et see koht ja no, mis seal salata, ikkagi natuke teine vibe on, kui inimestel on ka natukene väike kokteilikene mm-hmm. sees, tulevad julgemalt võibolla ka need reaktsioonid meie juttudele. No selles mõttes Kaisa oli reaalselt nagu stand-up koomik meil seal. Nagu üks kõik, mida Kaisa ütles, kõik naerisid. Nagu, ja tõesti isegi mina, nagu me ju tihti veel, noh, te ei tea neid telgi tagust, aga kui me teeme neid vestlusõhtuid, ega me tegelikult ei harjuta neid tekste läbi Kaisaga. Mm-hmm. Me lihtsalt ütleme üksteisele, et mis punkte me tahame rääkida ja me teeme seda sellepärast niimoodi, et me ise ka saaks nagu võimalikult autentselt reageerida üksteise jutule mm-hmm. seal üritusel. Nii et isegi mina olin vahepeal niimoodi, mul oli kõht krampis, ma olin nagu oota Kaisa, nagu ära pane kajakad maha, sest et nagu sa oled inimest ees. Okay. Ja, et lõbus oli ja no see kord ikkagi mul oli jagada ka selliseid juicimaid storiesid siis teitimisega seoses. Nii et need läksid nagu inimestele ka väga peale ja ma arvan, et sellist samastumist mm-hmm. oligi kohati nagu ka ja hästi tore oli ja meil läks tegelikult mingi tund aega üle aja. Jaa, issa, me pidime lõpetama vist 9:30 mm-hmm. vahemikus, me lõpetasime 10 midagi. Mhm. Nagu ja ikka küsimusi tuli ka ja uh-huh. ja noh mul oli noorem vend seal kohal ka ja meie sõbrannad uh-huh. olid seal, et see kindlasti nagu andis ka sellele veel juurde. Uh-huh. Ja ühesõnaga siis me müüsime põhimõtteliselt baari tühjaks. Ja issand jumal, see oli tõesti, meil üritus algas ja siis meil oli seal taskusõbrannade kokteil mm-hmm. ja noh, seal on nagu need kindlad koostisosad, eks ju, aga need on koostisosad, mis on ka paljudes teistes kokteilides. Nii et ürituse alguses kõik ilmselgelt võtsid seda taskusõbrannade kokteili ja kui me lõpuks läksime nagu pausi ajal, siis nagu pärast esimest osa läksime küsimaste kokteili, siis nad olid nagu sorry kutid, aga we are out. Seda enam ei saa, siis lõpuks ei saanud enam Pornstar Martinit, mis on minu lemmik, mida ma seal soovitasin ja siis mu teine lemmik on Elder Flower Sour, lõpuks seda ka ei saanud enam, et selles suhtes ärkel ei olnud valmis. Et see nii edukas on. Ja, et no, siit ka see, et me küll mõtlesime, et me ei tee rohkem seda sama showd, ja. Aga see oli nii võimas, et me ikkagi teeme lisashow. Ja selle, puhtalt sellepärast ka, et kui tegelikult me need piletid välja müüsime, mis oli siis 20 tunniga vähem? 30 tundi. 30 tundi, nii. 30 tunniga, siis meile tulid kirjad, et nagu kas nagu saab ikkagi lisapileteid värkisärki ja et kas tuleb lisashow ja äkki me saame ikka mahutada paar sõbrannat juurde, no kahjuks ei saa. Nagu, et see ei ole lihtsalt sellepärast, me ütleme, et oh, ei, et ei saa, aga tegelikult saa. Ei. Nagu see ruum sinna oli... Sinna ei olekski mahtunud lihtsalt enam rohkem. See oli nagu täiesti täidetud.
et nagu see ongi, miks me teeme nagu neid üritusi väikselt, meile meeldib see intiimsus, et nagu muidugi, kui me valiksime mingi lokatsiooni, kus mahutatakse mingi 200 inimest, et noh, siis ei ole ju probleeme nende piletitega, ma usun, aga lihtsalt, et kuna me üritame hoida seda üritust intiimsena, hästi nagu siuke, et ongi sõprade grupp, värkis ärki, mis seekord kuidagi siuke tunne, nagu kõik olid mingid sõbrannad seal, nii haige vaib, ma ei saa üle. Ja ma ütlesin ka lõpus nagu, et ma tundsin ennast nii turvaliselt, et jagada kõiki neid kogemusi, mis ma seal jagasin, et ma ei kujuta ette, et mul see sama tunne oleks, kui istuks vastas tõesti mingi 200-300 inimest. Jaa, no siis on tõesti see tunne, et siis on nagu mingi ametlik official, mingi värk. Jaa, et sellepärast meile meeldib nagu teha niimoodi väiksemalt, aga jah, kuna see oli nii äge ja meil oli selles, nagu mõlemal oli sees siuke, ma ei tea, eufooria tõesti, siis me teeme ühe lisashow. Ja tõesti ainult ühe. Jah, seda rohkem ei ainult tule. Ainult ühe. Seda rohkem ei tule ja nüüd, kui te seda kuulate, ma ei ole kindel, kas enam on piletid müügis, sest me paneme need nüüd meie praegusest hetkest kohe-kohe müüki. Ja noh, eelmine kord need läksid nii kiiresti, aga äkki veel on müügis, igal juhul Instagramist leiad sa lingi, kui peaks olema piletid müügis. Jah. Ja ühesõnaga see oli vinge ja noh, ja jällegi see parim kompliment ikkagi tuli seal tõesti mitmeid kordi, et ma olen naljakas. Et tõesti, aga Kaisa oligi väga naljakas. Ja ma tundsin, et mina olin see nagu, nagu alati, et meie dünaamika video on selline, ma olen see nagu sõike preacher ja nagu mingi sõike, et räägi mingi hariduslikku jõttu, siis Kaisa on see lighthearted, sweetie nagu ja see on sõike vaib, mis meil on. No, ja, nii on. Ja me balanseerime üksteist ja nagu ilma sinutama ei oleks ka nii naljakas, sest et ikkagi seal on see meie kahe dünaamika. No, ja aga vastuseks küsimusele, et kas ma olen mõelnud stand-upi peale, siis selles osas ei. Stand-upi ma tegema ei hakka, mind röstitaks täiesti ära, kui ma läheks nagu sinna stand-up komedianide hulka mikrofoni lihtsalt nalju rääkima. Ma arvan, et niimoodi ma ei ole naljakas. Sa ei tea, selles mõttes, et tegelikult ju, no kui me räägime nüüd sellest üritusest, et kui sa mõtled, et mis seal siis üritusel oli, me räägime ükkigi oma lugusid. Ja. Need on mingid naljakad lood meie elust. Nii et nagu see on ju ka stand-up, nad räägivad lugusid, mis nad on kogenud. Jah. Noh. Aga vaata, meie ainus eesmärk ei ole inimesi naerma ajada. Aga kui su ainus eesmärk on saada inimestest naere välja, see tundub jube pinge. Ja no ma ise ju käin nii tihti nendel stand-up üritustel. Ma lihtsalt tunnen, et ma ei sobitu sinna. Ma lihtsalt ma arvan, et ma ei sobitu. Ma ei tea, võibolla sa ühkord pead tegema endale challenge, et mingi mugavus soonist välja astuda. Ühe korra. Ma ei ütle praegu ei, aga... Aga ei ütle ka jaa. Ma ei ütle ka jaa. Okei. Okay. See tundub väga hirmus, väga, väga hirmus. Okei, okay, nii. Nii et see oli meie kõrg hetk. Jah. Kas me lähme madal hetke teada? Jaa, me võime minna, jah. Okei, okay, kas tahad alustada või alustan mina? No, räägi. Oh my god, jah. Põhimõtteliselt minu madal hetk oli siis terve nädalavahetus, mis oli siis nüüd paar päeva tagasi. Ja reaalselt, nii põhimõtteliselt nii, lähme algusesse, see on reaalne story time. No mina tulin ju enne meie üritust otse Prantsusmaalt tagasi. Ma tulin niimoodi, et ma tulin kolmapäeva õhtul tagasi Prantsusmaalt, ma olin seal olnud 2 nädalat. Tulin selle ürituse jaoks, siis meie ürituse jaoks tagasi, ehk siis neljapäeval oli üritus. Ja reede hommikul kell 10 läksin mina lennujaama, et sõita Hispaaniasse. Ja ainult nädalavahetuseks, mitte nagu kauemaks. Ehk siis mul oligi nagu oma peas see, et nagu oh, okei, okay, et nagu raske on selles mõttes, et ma olen juba kodus, ma olen nii emotsioon, ma tahan kodus olla, aga ma pean sinna Hispaaniasse veel 8 päevaks minema. Savi ma teen ära peale seda, mul on suvepuhkus nagu tantsu mõttes. Ja niimoodi ma siis nii-öelda põhimõtteliselt motiveerisin ennast sellega. Ja nii, lähen siis mina sinna Hispaaniasse ja ma jõudsin Hispaaniasse kell 6, nagu lennujaama, kell 6. Ja kuna meid oli siis broneeritud Leoga nagu üritusele showga, ehk siis noh, meid reaalselt toodi sinna, maksti kinni värkisärki, siis minu teadmiste kohaselt oli mulle ka ette nähtud autojuht, kes miib mind siis lennujaamast ürituse paika. Üritus oli reaalselt 2 tunni kaugusel.
Ja minul oli lihtsalt see teadmine. Kui mul on mingi teadmine, siis ma nagu haaran täiega sellest kinni. Et kui keegi oleks öelnud mulle, et tavai, et kui sa jõuad lennama, sa pead tulema rongiga, siis ma oleks või tegelikult olnud nagu, et tavai, ma siis tulen, aga vähemalt ma tean, et ma pean seda tegema. Yeah. Et ma olen mentaalselt prepared selleks. Yeah. Aga jõudsin mina siis kell 6 lennujaama ja üritan saada korraldajad kätte, mitte keegi ei vastu mulle. Aga kuna Leo suhtles kõige rohkem nende korraldajatega selle ürituse raames, siis ma pidin Leot kätte saama, sest et Leo ise oli Prantsusmaal teel siis Hispaaniasse. Helistan tal, olen nagu kuule, et ma maandusin, et nagu kus ma minema pean või nagu kes mu autojuht on või kas mingit kontakti on, something, something. Ta on nagu, et ei, et minu info kohaselt sa maandud, sa lähed terminal ühte ja siis keegi on seal vastas. Ma olen nagu, okei, kedagi ei ole, mis nüüd saab. Ja ma ei saanudki kätte. Seda korralda, et mis tähendas seda, et ma siis jäin Leo tootama lennujaama ja Leo maandus kell 12 öösel. Ja mina siis olin kella 6 eks ju seal olnud ja ma juba eelne õhtu polnud ka eriti maganud, sest me ilmselt jäime natukeseks ärklisse. Ja ma ei olnud maganud ja siis ma ootan Leot seal 12 ja see juba ma olen nagu veits nagu endast väljas. Ma olen nagu mingi mis asja, et ma olen täiesti väsinud, et ma teadsin, et ma jõuan siia, ma saan hotelli, ma saan magada enne nagu ürituse algus, sest reedel juba algas üritus. Mm-hmm. Reedel juba eeldati, et me lähme nagu sinna bachata peole ja oleme seal kella 4 hommikuni nagu kohal. Mm-hmm. Nii. Ja mina üritan samal ajal, kui Leo siis lendab, üritan saada korralda, et kätte, et okei, kas meil vähemalt nagu siis kella 12 on auto, et nagu selle kohta pole ka mitte mingit infot. Ja Leo maandub, meil pole ikka infot, meil on oma vahel juba väga pingeline, sest et tegelikult mina, ma ei tea, mul kõik pinged kasvasid nii üle, et ma tegin väga vale liigutuse ja ma ütlesin talle, et Leo, et ma olen väga õnnetu ja ma olen väga pettunud, et ma tunnen, et ma, mind on nagu alt veetud, värki särki ja see lause talle olukorras, kus ta muretseb ka minu pärast, et nagu ma pean passima kuskil lennujaamas, ta on ise nagu üli pinges ja nüüd ma ütlesin talle sellist asja, tekitas meil oma vahel pingeid. Ja kui ta tuli, siis me lihtsalt me ei rääkinud oma vahel, me olime lihtsalt nagu täiesti vaid, sest mõlemad on täiesti nagu what the fuck olukorras. Nii, ja siis lõpuks saime korraldaja kell 1 öösel kätte, kes ütleb, et jah, tunni aja pärast tuleb auto kell 2 öösel. Mida pekki? Igal juhul lõpuks auto tuli ja me jõudsime ürituse kohta kell 3. Ja korraldaja siis on nagu mingi, et nii tore, et kohale jõudsite, et näeme siis kohe varsti peole. Ma nagu, kell on 3 öösel, Kalla, nagu ma tahan magada. Ma pidin jõudma siia kell 6 ja ma arvestasin, ma tulengi sinna peole, aga nagu, kell on 3 öösel. Ma ei ole meegitud, ma ei ole midagi, ma tulin nii nagu ma hommikul tulin kodust välja, nagu nothing. Mm-hmm. Ja mina inimene, kes on nagu okei, nüüd eeldatakse, et me teeme seda, ma tegin 10 minutiga endal meegi ja ma läksin sinna peole. Ja siis ma sain aru, ma olin seal peol. Ja lihtsalt korraks kujutame nii veel, et sa oled olnud 8 tundi lennujaamas, yeah, lihtsalt passinud, mm-hmm, magada ka ei saa. Mm-hmm. Ja siis kell on 3 öösel, mm-hmm, sa juba eelne öö pole hästi magan, mm-hmm, sa vahepeal pole magan, mm-hmm, kell on 3 öösel. Ja ma ei kujuta ette seda sind ennast, endale seda meiki tegemas ja mõtlemas, et ma pean veel minema kuskile. Ja see reaalselt oli niimoodi, et mul oli nagu pisar silmas, ma olin nagu, okei, ma teen seda savi, ma olen selleks siia tund 2 päeva. Ja pisarad ära vaata. Reaalselt. Igal juhul, aga ma läksin sinna peole, tegin ühe tantsu ja ma sain aru, et ma ei saa ööd ega mütsi aru, mis maailmas toimub. Nagu ma ei saa aru, kus mu vasak jalg on, mis mu parem käsi teeb. Nagu ma olin mingis, nagu sa ütlesid, deliiriumis või? Ja. Su keha oli üldse täiesti lihtsalt mingi, mida, what the fuck? Kuidas üldse me peaks, mm-hmm, praegu eksisteerima. Jep, ja siis ma ütlesin, tegin sellel tantsu ära, ütlesin, et ei ole sorry, aga ma lähen magama, ma tõesti ei saa, nagu mu keha annab otsad kohe. Ja siis ma läksin magama ja ma sain magada reaalselt 4 tundi, sest et Leo läks hommikusöögile kell 8 hommikul. Nagu mina läksin magama kell 4 hommikul ja ega ma ei maganud ka normaalselt nagu selles mõttes, et seal juba nagu põhimõtteliselt see hotell kostus nii läbi. Nagu see, mul oli selline tunne, nagu ma magan õues. Nii et ma ei saanudki normaalselt magada, sest kogu aeg olid mingid helid, värgid, särgid, hommikul pandi basseini järjest muusika käima ja ma lihtsalt oli nagu, no selge, kell on 8, ma olen närkval. Mm. Alustame siis päeva. Päev läks enam vähem hästi ja siis ma mõtlesin, ma teen päeval uinaku, aga nagu ma ütlesin, kõik kostus läbi, nii et sellest päevasest uinakust ei tulnud mitte midagi välja. Ma lihtsalt olin lamasin seal voodis, oli nagu selge. Ma olen maganud 4 tundi ja see ei lõppe seal, sest et sellel õhtul me pidime showd Leoga tegema ja siis me pidime sinna socialile jääma nagu sellele peole ja me pidime peolt otse lennujaama minema kell 3 öösel. Ehk siis mul jäi ka see öö vahele, nii et ma läksin, nagu tegime show ära, läks veits lappe, ma olin jälle pettunud, sest et ma olen perfektsionist ja siis ma olin nagu, no tõesti, ma olin nagu Debbie Downer, see on nagu selline suht kohtav. Ja kell 3 öösel siis öeldakse, et okei, et teie auto on nüüd valmis, et siis lennujaama minekuks, nii et me läksime kell 3 lennujaama, Leo läks lennuk kell 5, minul läks kell 7, ehk siis ma ei maganud jälle, terve öö, ja ma jõudsin koju kell 4 päeval.
ja reaalselt see, mida ma tundsin oma kehas, see isegi ma ei oska kirjelda, see on täiesti nagu ebareaalne, sõike tunne see keha väline kogemus, sa ei ole oma kehas. Ma olin nii väsinud, ma olin nii nagu, mul oli nagu stressilangus, ma tundsin, ma hakkan nagu haigeks jääma veidi ja kui ma koju jõudsin, kõik oli nagu kõht valutas, kõik, siis ma olin nii paistas ja lihtsalt nii halb oli olla. Oh my god. Ja siis ma mõtlen, et mõtle, kui ma oleks veel alkoholi tarbinud, sest ma ei tarbinud tervesel ajaga alkoholi, nagu ma teadsin, et see on nagu ülihalb idee, et ma ei kavatse isegi seda teha ja kui ma oleks seda teinud, ma oleks surnud. Jah, reaalselt. Nii et kogu see nädalavahetus, ütleme, nii oli katastroof. See pani mind mõistma, et see tegelikult ei jää viimaseks korraks, kui ma siukeste korraldajatega kokku puutun, ma arvan. Ja see on suht hirmutav selles mõttes, et nagu see on tervise arvelt võtmine, töö tegemine. Mm-hmm. Absoluutselt. Ja lihtsalt see kõik oli nagu, see kohutav. Nüüd kui, reaalselt kui ma läksin muidu Hispaaniasse, siis Free Flows on üks Eva, mm-hmm. hästi armas tüdruk, kes õpetas mulle pöördeid, aitäh Eva. Ta mingi ütles mulle kolmapäeval siis päev enne meie üritust ka, et kas sa sul nii äge elu, et mõtle sa lendad Hispaaniasse ja mingi tulid just Prantsusmaalt. Sellel on omast downside'id. Seal on... Et kindlasti sellel on ka omad nagu plussid, aga jah, nagu päris jõhker. See võib tunduda äge, mingi, oh my god, ta reisid nii palju, aga nüüd te teate, mis vahepeal juhtub kogu selle protsessi käigus, nii et... on hea meel, et ma saan nüüd kodus olla. Sest ma mõtlen, et ma lähen hästi kränkiks ära, kui ma olen väsinud. Ma olin ka. Ma ei kujuta ennast nagu isegi ette, mis ma selle kõige lõpuks oleksin. Mm-hmm. Sa oledki lihtsalt inimkest. Oh my god. Mm-hmm. Oh my god. No, minu madalpunkt on palju kergemat sorti. Eile tundsin, et võtaks päeva endale, läheks randa. Ilusad ilmad meil siin ja võtsin mina Bolti tõuksi ja sõidan ranna poole ja järsku hitib minu kätt miski soe ja pruun. Lind sittus mu käe peale. See jõudub õnne. Noh, jah, ma jään seda õnne ootama siit. See oli ikka, ma ütlen, ütlemata rõve see, et see noh, värske sitt su käe peal. No siin ma peatusin ja mingite vahtralehtedega pühkisin ennast. Mõtlesin, et no selles suhtes positiivne isegi, et see oleks ainult mu käe peale, et nagu riidat ja kõik tundus nagu puhas. Hiljem avastasin siiski, et ta oli suutnud sihtida ka täpselt mu seljakoti selle pandla või... No see on mis see õla... Rihm? Rihma. Rihma peale ka. Noh, ka mitte kõige hullem endiselt, et ma ei pidanud nagu need ei olnud mu riided. Aga huvitav, minul oli tunne, et ikkagi sellel linnul oli vandeta minu vastu. Kuidas sa nagu, ma olen liikuva selle masinaga, kuidas sa nagu täpselt suudad mind hittida? Äkki ikkagi ta nägi, et sul oli õnne vaja elus. No, parem oleks siis, et see õnn ka tuleb, et see lihtsalt ei olnud linnu siit mu käe peal. God. Aga päris rõve. Päris rõve. Mul ei ole varem seda juhtunud. Lind ei ole mu peale sittunud, niimoodi vist varem. Me just jalutasime... Kellega ma jalutasin? Igastas kellegaga ma jalutasin niimoodi, et ma nägin, et täpselt nagu lind sittuski ta kõrvale. Nagu, et see oleks nii napildust mööda. Jah. No jah, sellel hetkel mu see linnu hirm isegi välja ei löönud, sest ma ei näinud seda lindu üldse, ma nägin olnud seda sitta. Täna me räägime teiega suhkruissidest. Mul meeldis Kaisa tegelikult kasutas suhkruissindusest, mm-hmm. nagu see oleks nagu mingi corporate, mingi värk, mingi ettevõtlus. Suhkruissindus. Suhkruissindus. Jah, selline teema, me hakkame lihtsalt nagu kuskilt otsast pihta, me ei ole nagu väga täpselt endale paika pannud, mis me siin kõik räägime, aga vaatame, kuhu see vestlus meid viib. Mm-hmm. Kust üldse tuleb suhkruissindus? Kui Kaisa mulle täna selle teema ütles, et see tunduks nagu äge teema, siis alguses meil oligi nagu mõlemal see, et ei tea, palju meil üldse rääkida on sellest, nagu, et palju sa ikka räägid suhkruissidest. Aga siis, kui me hakkasime mingid küsimusi endale tekitama, siis see on haige, kuidas meie arutelun hakkas minema. Ja reaalselt see kohe see küsimus, et see, et kus see üldse tuleb ja nagu, et mis asja. Siis kui me nüüd lähme natuke ajaloost tagasi,
selles mõttes ma ei ole mingi ajaloo spets, eks ju. Nii jah, me ei ole mingi spetsialistid, me lihtsalt räägime, mis nagu pähe tuleb, mm-hmm. me ei tea midagi ära võtta tõsiselt. Yeah. Me lihtsalt räägime nii, nagu me päriselt siin diivanil oles räägiks. Jah, täpselt. Ehk et siis... ajaloolisi fakte siit oodata ei ole. Jah, ja, ärge nagu mingit jah, tõesti faktilisi asju oodake siit. Aga kui ma hakkasin mõtlema sellele, siis võtame mingi aasta 1800-1700. Ja noh. Ja veel varem. Ja siis nagu, kui me hakkame mõtlema, mis olukorras naised olid, siis tegelikult olukord oli ju selline. Mees töötas, mehel oli raha ja naine oli kodus. Naine ei läinudki kuhugi, ei käinud väljas kuskil, ei käinud paarides, mitte midagi. Et naine oligi ülalpeetav. Ülalpeetav. Ehk siis kas me saame tegelikult öelda, et tegelikult see suhkruisside nii-öelda... Fenomen on nüüd tekkinud. Ja, no ei ole. Ei ole. See on ju tegelikult ajast ja arust muster või mudel, suhtemudel. See lihtsalt nagu... Erinevus on see, et praegu ajaga on muutunud see täielikult selleks, et naised on rohkem ise seisvad, eks ju. Mm-hmm. Ehk siis tegelikult me ei nimetanud neid aastal 1800 suhkrissideks, me nimetasime, et see ongi mehe ja naise dünaamika. See on see, kuidas nagu suhted toimivad sellel ajal. Mm-hmm. Ja ma just vaatasin Bridgertoni ka, kes vaatab Bridgertoni, siis I'm obsessed. Ja reaalselt seal oli nagu ühe naise lugu, kes kui ta sündis, siis ta vanemad juba müüsidki ta põhimõtteliselt titena maha mingil vanamehele, et nagu teda kas tema elu eesmärk oli lihtsalt olla naine sellele mehele. Mm-hmm. Mitte käia tööl, mitte loota mingid unistada millest, mitte midagi. Sinu eesmärk on rahuldada seda meest, olla kodus tema laste ema, kõike teha, et see mees oleks õnnelik. Nii et kui mm-hmm. ta sai 16, siis ta shipitigi selle mehe juurde ja siis ta oligi seal kodus. Ja mees pidas üleval ja mees tegi kõike. Ja no Indias on see ju olnud, on ju, kuidas nii tehtigi, et juba väiksest saati oli teada, kellele see väike tüdruk naiseks läheb mingile mm-hmm. vana mehele ja siis kui ta sai, ma ei tea, siis piisalt vanaks 14, 16, ma ei tea, 18. See vist on, et kui ta saab küpseks, et lapsi sünnitada. No, eks siis kui päeval hakkab. Yeah, ja, et siis antakse ära. Jah, jah. Yeah. See on muidugi täiesti disgusting. On. Täiesti rõve. Aga see on meie jaoks rõve, sest et praegu seda enam ei eksisteeri. Nagu meie lääne ühiskonnas seda ei eksisteeri niimoodi. Ja, ja õnneks ikkagi ka aina vähem seal, sest et olgu see siis läänelik mõtlemine, aga no ma ei pea seda normaalseks, et üks 14-aastane peaks 60-aastasega seksima, sest lihtsalt keegi on nii otsustanud. Ma olen ikkagi selle vaba valiku poolt, selle poolt, et naised saavad otsustada, kellele nad naiseks lähevad ja ma olen ka armastuse poolt, et ma olen ikkagi hopeless romantika ja ma... Mina arvan, et iga inimese elus võiks olla nagu armastus. Aga ilmselt see on ikkagi tulnud, sest et meie oleme sündinud sellises ühiskonda, kus enam ei ole normaalne selline asi. Ja minule tundub see nagu täiesti isene, sest mõistetav, et meid fulfillib elus see, kui me saame kedagi armastada. Noh, jah, seal võib on ju vaielda, et ega noh, võib-olla see võib mingitel erandlikel juhtudel olla, et siis see tüdruk kui noor naine ka äkki hakkabki armastama seda vanameest, aga see tundub mulle nagu, et seal on see vaba valik on puudunud ja seetõttu see kõik on juba nagu vale. No igal juhul me jõudsime ka oma arutelugu sinna, et tegelikult suhkruissid on eksisteerinud kogu aeg, lihtsalt me oleme nüüd pannud sinna termini peale. Jah, ja noh, see on see, et tänapäeva ühiskonnas ta ei ole enam vajalik, sest nüüd me olemegi jõudnud sinna, kus naised võivad tööl käia, naised võivad teha kõiki samu asju, mida mehed võivad teha ja naistel on võimalus olla iseseisvad, mis on absoluutselt positiivne ja see ongi nagu lõigand ära selle, et see oleks just kui nagu vajadus, et meil kõigil peaks suhkrissi olema, et enam see ei ole vajadus. Aga nüüd selle teise ekstreemsusesse, kus me chargime, ma ei tea, kus see eesti keeles on, kuidas me vaatame viltu vahepeal, noh, võibolla mitte kõik, aga ikkagi valdav enamus, kui sa ütled suhkrissi, siis enamus on nagu... Jah, et see ei ole nagu selline positiivne asi ja noh, mina ei tea, kas ta peakski olema või ma ei tea ausalt. mis sa siis arvad suhkruissindusest? No selles mõttes, ma tahan teile öelda nagu sellist asja, et mina ju ka olen nagu ikkagi siia ühiskonda sündinud, nii et nagu mul on ka mingi see, et oh my god, mingi suhkruissid mis asja ja teate, mis on hästi veider. Pean tunnistama seda, sest et minul on olnud selline mõtlemine ja ma tahan loota, et ma ei ole ainukene, aga ma lihtsalt teadvustan endale, et oota, miks sa nii mõtled. Igal juhul, kas keegi veel on nagu olnud sellises
olukorras, kus sa näed vanemat meesterahvast ja siuks nooremat tüdrukut, mõlemad näevad nagu head välja, tüdruk näebki võib-olla siuks hästi fancy ja nagu siuks mimu välja. Ja siis su esimene mõte on see, et see ei ole mitte isa ja tütar, vaid see on suhkrissi ja nagu sugar baby nagu, kuigi tegelikus maailmas võib see olla lihtsalt isa ja tütar. Aga esimene mõte on see, et kahtlane. Jah, või siis see võib ka olla lihtsalt normaalne suhe, mis ei tähenda seda, et see mees peab olema rikas. Et ainult sellepärast, et see mees on rikas, on see naine temaga koos. Et tegelikult me ju ei tea konteksti ja võib-olla see on lihtsalt üks hästi tore mees. Võib-olla tal pole isegi palju raha ja see noor naine armustamasse ära. Jep. Ja see ongi nagu, ma jõuan oma mõttega sinna, aga esmareaktsioon kahjuks on mul olnud nagu enam mitte niimoodi, aga nagu kunagi ma lihtsalt panin tähele, et ma kuidagi mu mõte shiftis sinna ja nagu, et see on suhkrissi ja mingi... Nii, aga kui sa mõtled, et see on suhkrissi, kas siis see on negatiivne või? No see näeb lihtsalt veider välja ma jooks, sest et siis mul ongi nagu see, et oh my god, see mees võiks olla su isa. Et nagu, ja siis ma olin, et ootake, äkki see ongi ta isa, aga nagu lihtsalt see esmaa mõte, see on nii haige. Ja see on rikutud sellepärast, et seal on, et me räägime kogu aeg, nagu see on nii aktuaalne teema tegelikult, see suhkrisside teema. Ja siis sellepärast mu mõte läheb niimoodi, nagu siukest teerada pidi. Ja mina ei teagi, mis ma sellest arvan. Ma praegu nagu üritan oma peas nagu formuleerida mingit arvamust, aga... Okei, okay, no ma toon sulle ühe näite veel. No nii. Ma arvan, et see sobib siia väga hästi. Mäletad eelmine suvi, ma käsin hästi palju Saint-Tropezis. Nii. Nii. Ja no seal sa näed ikka neid rikkaid ilusaid lihtsalt, nagu see on the main place minu jaoks, kus nad on. Nii. Ja mina nägin seal ühte Eesti tüdrukut ja ma arvan, ja võt jällegi ma ju ei tea, nii et nüüd ma olen nagu shiftinud jälle oma mindsetega selles hetkes ma olin mingi, et oh my god, et okei, et ma näen ära, kes su suhkrissi on, sest et kõik spekuleerisid, kas selle tüdrukul nagu on suhkrissi, värkis särki ja siis ma nägin teda sisse kõndimas meeste rahvaga, kes ilmselt oli pigem nagu jõukam ja kui ma sain teada, nagu ma suhtlesin hästi palju nende restorani inimestega seal, sest et Leo töötas selles restos, kus ma siis olin ja kus ma nägin neid, et siis see oligi mingi hästi jõuka, hästi rikas pere, kelle tõttu nagu põhimõtteliselt terve resto pandigi nagu kinni ja see oli väga kallis resto, nagu väga kallis. Ja siis ma olin, et wow. Nagu, et nagu bukiti nagu fulli. Nagu ei lihtsalt lauda, aga see oli, nagu nende ümbruses on nagu peab tühjus olema. Okay. Ja. Ja siis... Mis ma nägin või mis minu silmadele avanes vaatepilt oli see, et tegelikult see mees, kellega ta sisse kõndis, ei olnud vanamees. Sest et me arvame ka alati, et suhkrissi on vanamees. Pigem jah. Väga ilus, noor mees ja nad tundusid genuinely õnnelikud olevat. Nii et nagu... Aga kas siis see on nüüd see suhkrissi? No võt ja ma ei saa... See on su kaaslane, ja see kes oli... happens to be rikas. Ja täpselt. Ehk siis nagu ongi see, et nagu võib-olla tegelikult isegi kui sul on suhkrissi, ehk siis mees, kes saab sind üleval pidada, sa ikkagi saad seda meest armastada, sest et see ei pruugi olla see suhkrissi, kellest nagu ühiskond räägib, et vana mees, kellega sa oled lihtsalt raha pärast koos. Aga ikkagi ta on suhkrissi, sest ta saab sind üleval pidada. Nii et sinu definitsioon suhkrissist on mehed, kes saavad oma naist üleval pidada. No ma mõtleks, aga siis ma mõtlen... Issa, siis mu issi on suhkrissi. Ei, aga siis ma ikkagi nagu mõtlen, nagu ma ütlesin, et me ju arvame, et suhkrissi on vana mees. Yeah. Et ma ikkagi tahan arvata, et siis tahaksin panna, et ma vist arvan, et minu jaoks suhkrissi on ikkagi vana mees, kellega sa oled lihtsalt raha pärast koos. Jah, minu definitsioon, minu peas on ka see. Ma ei tea, mis päris definitsioon, kas sellel üldse on nagu päris definitsioon. Aga jah, ma tahaks ka öelda, et nagu vana mees, kellega ollakse siis raha pärast koos. Kas, kui sina mõtled suhkrissi suhte peale, kas seal on ilmtingimata ka intiimsus mängus? See on jälle asi, mida ma ei kujuta ette, aga ma arvaks, et miks see mees... Okei, nii. Äkki tõesti on neid vanasid mehist. Võtame, et meie jaoks suhkrissid on vanamehed. Nii, 60 plus. Jah. Ehk siis nagu, mida see vanamees võib tahta? Võib tahta seltskonda, lihtsalt seltskonda. Et kellegagi rääkida, muresid kurta. Jah. Ehk siis nagu äkki siis ei pea olema intiimsust, aga siis ma mõtlen nagu sellele, et mul on olnud mingi elukaaslasega vestlus, et mehed on ikkagi mehed ja mehed tahavad seksi. See ei kao ära, kui sa oled vana. Kui sul just ei ole mingid rikkeid seal all. Jah. Nojah, samas ma arvan, et eks see vist on ikkagi individuaalne. Yeah. Et kindlasti kõik need suhted ei ole ühe puuga löödud. Et on ilmselt neid, kus on see intiimsus ja on ka mõned sellised, kus võib-olla ei ole.
Aga mis, ma mõtlen, et mis me nendest naistest nagu arvame, kes sellistes suhetes on? Nad tahavad finantsvabadust. Mm-hmm. Või nad tahavad, et ei peaks raha pärast muretsema. Mm-hmm. Tahavad ilusat elu. Mm-hmm. Ja nad ei taha ise tööd teha. Selle nimel. No ma ei tea, kas nii on, aga kas sa arvad, et see on nagu see põhi eesmärk? Minu, vaata, mõte läheb sinna, sest muidu ma mõtlen, et mina tahan ka ilusat elu. Ma tahan, et ma ei peaks muretsema raha pärast. Aga minu esimene mõte seal ei ole kunagi olnud, et ma pean rikka mehe leidma. Vaid see on olnud see, et kuidas ma saan ise endale teha sellise elu. Seega sealt sellisest mõttekäigust siis mul nagu läheb sinna poole, et siis naine eelistab ju siis seda, et ta ei peaks ise töötama selle raha nimel. Ta eelistab, et ta saab olla ilus, hoolitseda enda eest, noh, siis hoolitseda mingil määral siis selle mehe eest. Ja et siis ongi niimoodi raha tulebki. Aga mis sa arvad? Selles mõttes, noh, nagu sa ütlesid, et sina ju tahad ka sellist elu, aga sa ikkagi oled harjunud, et sa ikkagi oled nõus ise töötama selle nimel ja niimoodi. Ehk siis... Kust üldse tuleb see nagu selline mõtlemine, et ma ei taha tööd teha, aga ma tahan ilusat elu, et kas sinu arust, sest näiteks minu arust, ja nüüd ma ei tea, kas sa nõustud sellega, kas see võib tulla sellest, et need tüdrukud või siis tegelikult teate ka mehed otsivad suhkru emmesid. Ja see on ka tegelikult nii pidi teema. On ka. Ja aga kui me võtame just tüdrukud, siis kas võib tulla näiteks sellest, et ta on näinud, et tema ema näiteks on elanud sellist elu ja siis ta ei teagi muud elu ja see tundubki normaalne tema jaoks, et niimoodi ongi, et mehed, et sa leiad ka rikka mehe, kes maksab või nagu kas just tuleb see, et sa oled vaesest perest ja siis sa nagu tahad võimalikult lihtsalt sellest vaesusest välja saada. Ma arvan, et seal ongi täitsa erinevaid variante. Lihtsalt ma mõtlen, et mina tulen perest, kus minu emme on olnud koduperenaine. Mu isi ei ole mingi rikkur absoluutselt. Lihtsalt ongi eluaeg tööl käinud, tööd teinud ja on saanud lubada seda, et emme oli kodus. Kuigi jah, siis see tähendaski seda, et meie pere näiteks ei käinud mingi iga-aastastel reisidel ja mingisugustest luksustest nii-öelda me pidime ära ütlema, et niimoodi elada. Ehk siis ma ei tea, võib-olla sellest mudelist siis ju peaks just kui mul... Olema mingi ka see, et eeldus, ma ei taha sa... tööd teha, ma tahaks endale meest, kes mind üleval peab. Ja no selles suhtes, et ma ei ütleks absoluutselt ära sellest, kui mu mees on edukas, teenib head raha ja saab lubada meile mõlemale head elu. Ma küll ei kujuta ette, et ma tööd üldse ei teeks, sellest me oleme sinuga ka rääkinud, et... Mulle meeldib mu töö ja ma tahaksin ikkagi oma asju teha, aga absoluutselt mulle meeldiks see mõte, et mul ei ole kõike seda stressi. Et mul oma tööga läheb nii nagu läheb, aga et rahast puudust ikkagi ei ole. Aga ma ei ole seda nagu kunagi võtnud, kui et ma tahaks suhkrissit, sest just jah, sinna juurde käib just kui see vanamees, et no ma tahaks ikkagi nagu mitte vanamees. ja... Ma ei tea, kuhu ma tahtsin jõuda sellega. Okei, aga ma küsin sul siis seda, et nagu sa ütlesid, sa oled ju romantik. Jah, nii. Ehk siis, kas suhkru issindus ja armastus käivad käsi käes? Nagu, sest et vaatame, nüüd ütlesime, et okei, äkki see naine kuskil ajaloos õppis armastama seda meest lõpuks. Aga... kas sa loovutad armastuse selle raha ja siis finantsvabaduse nimel? Minule tundub, et rääkides siin tänapäevasest praegusest ajast, siis enamus puhkudel jah. Sest no, ma räägin, kui me võtame selle, et see peab see vana mees olema. Ma ei tea jällegi. No, võib ju mõni 20-ndates naine armastada absoluutselt 50-ndates, 60-ndates meest. Jah, täiesti see võib olla, aga mulle tundub see pigem harvem juhtum. Et ma arvan, et on sellised case, kus seal on armastus, aga ma ei tea, kas see on alanud ikkagi nagu teistel printsiipidel see suhe ja võibolla siis sinna on lisandunud see armastus. Aga sellised leiad mingid asjad, mis sulle meeldivad selle inimese juures? Jah. Ja, aga ma kaldun arvama, et enamus juhtudel ei ole armastuse asjasse segatud. Aga kas võib olla isegi see, et need inimesed, kes võtavad endal suhkruissi, et nad isegi võibolla, äkki nad ei prioritiseeri ka armastust oma elust. Nad on nagu, et mul ei olegi vaja armastust, ma armastan raha.
ma arvan see on küll. Minu armastus. Ma arvan, et sul peab olema teistsugune mindset, kui sa nagu teadlikult sellise suhte valid. Ma usun, et tõesti seal ongi, sa oled teadlik sellest, et see ei ole see big love suhe, vaid et siit ma saan selle raha, mida mul on elamiseks vaja ja siis ma sellest juba olengi õnnelik või rahul sellega. Aga ma olen alati mõelnud ühte asja tegelikult. No, nii. Ma arvan, et see läheb see armastus juurde. Et kas suhkrussid eeldavad, et sa oled monogaamises suhtes nendega? Võt seda ma ei tea. Sest et äkki on see, et sa saad tegelikult raha sellel suhkrussilt, aga sul on ikkagi nagu armastus kellegi teise näol. Ma arvan, siin jällegi väga case by case, et olenevalt sellest konkreetsest suhtest, ega nad kõik samasugused ei ole. Ja mina usun, et mõned nendest on küll niimoodi, et sul on vabadus ka kellegi teisega tegelikult teitida. Aga sa pead siis mingitel ajahetkedel olemas olema just selle oma suhkrussi jaoks. Issa on siis mõtle, sul peab olema selline mees, kes aksepteerib sellist aspekti su elus, et sa pead rahuldama mingid suhkrussid ka nagu seal kõrval. Ma arvan, et sellistel puhkudel on väga palju seda, et varjatakse siis seda suhkrussi poolt või ja ka teistpidi kindlasti, et kui tegelikult selle suhkrussiga pole läbi räägitud seda, et sa võiksid kellegi teisega teitida, siis salaja ikkagi teiditakse. Sest mina, nagu ma ütlesin, ma olen hopeless romantic ja ma usun, et tegelikult inimesed kreivivad ikkagi oma elus armastust, nad vajavad seda ja isegi kui sa võibolla algselt oled mõelnud enda jaoks, et ei, ma tahangi seda raha, ma lähen sinna suhtesse selle raha pärast, siis mingi hetk sa hakkad puudust tunduma sellest päris sidemest kellegagi. Ja siis sa otsid võibolla sinu kõrvale kellegi. Mul muidu oli mingi teine küsimus ka seal, aga äkki tuleb meelde, mul läks meelest ära praegu. Aga mina mõtlen seda, et sellistes suhkrussi suhetes on ju täielik power imbalance, kuidas see eesti keeles on. Ongi suhte dünaamika on paigast ära või nagu see võimumäng või dünaamika nagu, on niimoodi, et kõik võim on just kui ju mehe käes siis. No jah. Kas see võib ohtlik olla kuidagi? Ta võib ju sinuga hakata manipuleerima siis, kui ta ju teadvustab endale seda, et mina olen see otsustaja, minu käes on see raha. Või, noh, ma ei tea, kuidas need suhted täpselt välja näevad. Võibolla mõndadel on see, et sa saad oma mingit seda weekly allowance'it, iga nädalaselt raha või iga kuiselt. Ja siis ju sellega saab väga kenasti mängima hakata. Aga mida sa mõtled mängimisel, sest et sa ei saa manipuleerida inimese tunnetega, kes ei tunne su vastu midagi. Ja mida sa manipuleerid seal? Mõtlen... No jah, et oleneb, kuidas need piirid alguses paika pannaks, aga võibolla kuidagi selle ajaga siis, et kui sa nüüd mingi iga õhtu, ma ei tea, minu jaoks aega ei leia, siis ma võtan sul vähemaks seda. Või noh, kuidagi, no seal saab, ikka kindlasti saab manipuleerida kuidagi isegi, kui tundeid ei ole. Või mingi, kui sa minu jaoks mingit seda asja ei tee. Näiteks, kui sa minu varbaid ei lutsi. Siis, väga hea näide. No on ju. Siis sorry, aga järgmine nädal raha ei tule. Ja. Et sa saad panna inimesi ju igast nagu nii-öelda rõvedeid asju tegema. Alandada. Alandada. Kohati vist on see ka, et ma kujutan ette, et võim või manipuleerimisvõte on ka see, et mees tahabki tunda, et temaga on võim ja see nagu... Võibolla ei ole nii, et sa saad iganedal raha, vaid tal on see, et sa pead alati küsima mu käest ja mina alati ütlen sulle, kas jah või ei soostad selle asja või teed seda asja. Jah, absoluutselt niimoodi võib ka olla kindlasti. Ja see tundub kohutav minu jaoks. Jah. Et seal kindlasti need manipuleerimisvõimalusi on veelgi mingid, mille peale me isegi ei tule, mis mulle tundub, et sellise suhte dünaamikaga on väga kerge nagu juhtuma, et hakkab pihta mingisugune manipuleerimine. See on muidugi väga oleneb inimestest, võib ka ju olla väga südamlik ja tore suhkruissi. Aga ja... siis, miks ta ei ole enda kõrvale leidnud päris normaalset naist? Ei, no aga võibolla tema jaoks ongi normaalne, äkki ta ei taha enda vanust, tahabki mingit ilusat naist endale saada ja äkki teda tõmbavad lihtsalt nooremad naised ja nii on. No, aga no, kas ta siis ei suuda päriselt ära võluda mingit naist, et see ei pea olema nii selline... Et sa maksad selle suhte eest nagu? See on hea küsimus. Et mulle tundub, et need suhkrussid on äkki ka ikkagi mingit kindlat tüüpi mehed, aga siin ma võin täiesti eksida, sest et ma ei ole selles maailmas sees kunagi olnud. Näh, meil oli tegelikult see küsimus, et Kaisa, kas sul on suhkrussi olnud kunagi? Ei ole. Ja mul ka ei ole, aga ma arvan, et tegelikult enamus juba oleks arvanud seda meie podcasti mõttes. Ja meil ei ole olnud, jah. Et aga... Et
mulle tundub jah, et need suhkruissid võivad väga kergelt olla sellised inimesed, kes ka tahavadki nagu manipuleerida teise inimesega ja sellepärast nad ka on võibolla sellise, just sellise suhtedünaamika valinud enda jaoks. Aga kas võibolla ka, nagu sa ütlesid, et on ju neid toredaid suhkruissisid, kas võibolla tegelikult ka mingi noor naine manipuleerib lihtsalt väga hea tahtliku rikkamehega? Ja kasutab ära lihtsalt ja siis me nimetame ikka seda suhkruissiks, sest see mees maksab kõik ju. Aga et tema ei tea, et ta on suhkruissi. Ja, niimoodi. Ja. Et ta ei ole isegi teadlik sellest. Ja kindlasti on neid ka. Kindlasti. No, ja kas selline asja on siis õige? No, see tegelikult ei ole, sest et kasutada lihtsalt kedagi raha pärast ära minu maailmas ei ole õige. Jah, vaata, sealt lähebki valeks, kus üks osapool ei ole teadlik sellest, ja, mis toimub. Eesmärkidest. Ja. Et kui mõlemad osapooled on teadlikud, siis see tundub nagu, et noh, tehke mis tahate, kui sa kellelegi teisele viga või halba ei tee. Aga nii, kui see hakkab minema nii, et tegelikult üks osapool ei tea, et ta sellises suhtes on, siis see on juba nagu vale. Ma arvan ka. Ja ma kujutan, et tegelikult on ka siis tõesti tegelikult sellise dünaamikaga neid suhteid. Sest me kuuleme küll, kuidas ju mingid noored naised petavad mingitelt vanematelt inimestelt ikkagi raha välja lõpuks. Ikkagi ja... on seda, jah. Et noh. Jah, jah. Ja. Aga meil ju tegelikult mõtleme küll meie väike Eesti, et meil on ju ka siin tegelikult neid suhkrubeibisid ja... On ja meil on selliseid valjuhäälseid suhkrubeibisid ka, kes lausa nagu propageerivad sellist elustiili. Mis sa sellest arvad? Mul ei ole vist mingi väga kindlat seisukohta selles mõttes, et kui ma olen alati nagu selle poolt, et kui see teeb sind õnnelikuks elus, siis tee, mida sa tahad, eks ju. Kas mina ise suudaks niimoodi? Vist mitte. Et nagu... Ma lihtsalt arvan, et nagu kui me kogu aeg propageeriks seda noortele tüdrukutele, et niimoodi elu käibki, siis me lähme ilmselt tagasi sinna väga vanasse aega, kus lõpuks mehed teevad kõike naised, ei tee midagi. Võibolla. Ja ma arvan, see on nagu lõpp kokkuvõttes võib olla naistele kahjulik. Selline, kui see nagu liiga... Noh, kui, siis, et mulle tundubki, et see võib väga kergesti minna üle nagu ebatervislikuks suhtedünaamikaks, kus kõik võim on mehe käes ja naine tehku kõike, mis mees ütleb. Ja tegelikult me ei taha ju tagasi minna sinna. On ju. Ja ma olen ka muidu, ma olen alati selle poolt, et kõik inimesed elagu oma elu nii, et nad ise on õnnelikud. See nii kaugune sa teistele liiga ei tee. Küll aga kui natuke mingisugune niisugune ikki tunne on seal, kui me seda hästi nagu propageerime, et niimoodi elu elada ja miks ma arvan, sest tegelikult me oleme ka sellest seda puudutanud varem, et me ei taha ju noortele tüdrukutele propageerida kohe seda, et valige endale see rikas mees ära, sest et siis tal ei ole ju, kui tal pole endal raha üldse ja. Mingid võimalusi, siis tal pole võimalik sealt suhtest lahkuda, kui ta ka seal enam olla ei taha. Et ei taha, et tekiks need olukorrad, kus ei ole võimalust lahkuda. Et sellepärast nagu pigem ikkagi kõik võiksid nagu püüelda selle poole, et oleks ka ikkagi oma raha. Absoluutselt võiks olla tubli, tore mees, kes ikkagi tahab hoolitseda. Tahab hoolitseda su eest ja maksta su eest ka, aga mingisugune oma tagala peaks olema alati. Võibolla see on mingi väga filmilik käitumine, aga muidu on ju selline võimalus ka, issand nagu, oh my god. Aga et need naised, kes siis oletame, et nad ei, noh, ei ole meid kuulanud ja nad ongi selles olukorras, et nad ongi võtnud suhkrissid ainult endale ja ei oskagi väljuda ja siis nad hoopis teevad skeemi, et nad hakkavad selle suhkrissi raha kõrvale panema. Jaa. Ja siis saavad väljuda. Ma arvan, et seda tehakse ka päris elus täitsa ja, ja tulekski teha, kui asi hakkab hapuks minema ja sulle muud pääseteed ei ole, siis võtta aga see raha vastu, pane kõrvale ja üks hetk lahku. Ehk siis tegelikult eelkõige, mis naistel peaks olema, on nagu raha, nagu teadmine rahast ja nagu kuidas seda hoida, kuidas raha tekitada ja nii edasi, nagu selles mõttes, et kuidas raha ümber käia. Ja, et mingi selline teadmine peaks olemas olema isegi, kui sa just kui mõtled, et mul on see raha voog pidevalt selle mehe näol olemas on ju, siis tegelikult sa ei tea kunagi ja sa pead olema tark rahaga. Ja, just, et rahaga ikkagi targalt ümber käimine. Aga oota, ma mõtlen, kas mul oli veel selle propageerimise osas mingid mõtteid. No nii.
No ma ei tea, no ma räägin, et ma, mulle meeldib armastus ja siis see tundub mulle nagu nii, ma ei tea, kuiv ja natuke kurb lähenemine, et kas ma siis nagu ainult selle raha järgi seda meest endale valingi või? Mm-hmm. See, et minu arust nii ei peaks olema. Mm-hmm. Ma peaks ikka valima, keda ma armastame ja seda. Jah, ja kui sul veab, siis ta on rikas. Jah. Mm-hmm. Aga see peaks olema jah nagu see teisejärguline nagu lisa mm-hmm. sinna. Absoluutselt. Mitte, et see on esimene mm-hmm. ja siis ma vaatan, kas ma saan äkki teda ka armastada. Mm-hmm. Ma nagu ei arva, et see peaks nii pidi käima, aga mm-hmm. ma ei tea, vaata, ma neid artikleid tihti peale ei ava, kus meil see põhipropageerija räägib. Mm-hmm. Aga kuidas tema, ma ei tea, kuidas ta sellele armastuse aspektile vaatab. Osutades ma ei ole ka, nagu ma ei jälgi teda niimoodi sotsiaalmeedias, mul viskab vahepeal TikTok ette. Meil ei ole tegelikult üks propageerija, meil on ikka neid no, mitu. Meil on päris mitu neid. Ikkagi on, jah. Et noh, et nende kõigi TikTok vahepeal või mingid sotsiaalmeedia videosid lükkab ikkagi ette, aga ma ei, mul ei tule ette, et nad üldse on puudutanud sellist teemat nagu armastus. Minu arust ainukene asi on see, mida nad on öelnud, et, et see, et mul on suhkrissi, ei tähenda, et ta on vana mees. Jah, seda ma oleks ka nagu kuulnud. Jah. Aga siis, mis on nende üldse definitsioon suhkrissile? Lihtsalt siis mees, kellel on raha ja kes maksab nende elu kinni. Mm-hmm. Mm-hmm. Okei, okay, aga miks... No siis, okei, okay, kui on niimoodi, siis ma lihtsalt oletan by default, et mm-hmm. armastust seal ei ole. Sest mm-hmm. miks sa, muidu sa nimetaksid seda lihtsalt enda meheks? Jah. Yeah. Yeah. On ju. Ma mõtleks nagu ka. Jah, et kui ma ise nimetan kedagi suhkruissiks, siis minu jaoks see tähendab kohe, et ma ei armasta teda. Mm-hmm. Muidu ma ütleks lihtsalt minu mees. Mm-hmm. Ja noh, tal on raha. Mm-hmm. Muidu mul tuli meelde, mis ma tahtsin küsida. No nii. Sest minul seda teadmist näiteks ei ole. Kust üldse leitakse neid suhkrissised? Ja võt, seda mina mõtlen ka. Kas see, ma tean, et on USAs näiteks, on reaalselt app, mm-hmm. kus on nagu kõik need rikkad inimesed koos, kes otsivad endale mingeid nagu, kas siis ühe suhteid või siis nagu tõesti mingid püsivad. I don't know, pole kunagi seda appi näinud, aga ma tean, et on need appid. Mhm. Et okei, okay, USAs app, aga kus sa Euroopas on mulle, kui suhkrissi leiad, lähed, kes antropeesi? Mina kuhuki, arvan, et seeks peabki minema kuskile kohta, kus lihtsalt sa rikkad inimesed tead, on. Et on rikkad Dubai, Saint-Tropez, mm-hmm. mingid nüüksed. Mm-hmm. Hm. Ja siis lähed ja oled ilus. Ja mingi Monaco tekki nüüksed. Nagu... Ja oledki lihtsalt lähed ja oled kohe ilus ja... Oled lihtsalt valmis suhtuma yeah. nende meestega. Jah, yeah. no sest et selles mõttes, kui mina olin Saint-Tropezis, ega nagu, kui sa käid seal ringi, ega seal ei olnud nagu siukseid turisti välimusega naisi. Mina väga ei näinud. Kõik olid ikka sätitud noored inimesed või siis vanemad sätitud inimesed. Nagu... Et nad olid tuldu otsima sinna. Ma ei tea, kas tulnud otsima, aga vaata, seal on see õhkond, et seal sa ei lähe lihtsalt oma mingites, ma ei tea, plätuudes ja mingi vöökotiga, vöökotiga ja mingi shortsides, midagi, kõik saab olla elegantne ka siis, aga igal juhul sa ei lähe nagu full on turist mm-hmm. sinna. Et seal on mingi see õhkond ja siis kõik lähevad sellega nagu kaasa. Mm-hmm. Et ma ei tea, kas see on sellepärast, et nad tahavad või nii-öelda leida kedagi, kas see on sellepärast nad lihtsalt, kuna see on siukene koht, siis sa tahadki sobituda ja olla nagu elada seda fansit elu mm-hmm. nagu puhkuse raames. Mm-hmm. Ma ei tea. Mm-hmm. Aga jah, see on lihtsalt huvitav, et noh, tõesti ei näe nagu niukseid tava inimesi niimoodi seal. Ja ma mõtlen, et ma ei kujuta ette nagu, kuidas siis, noh, oletame meil siin, meil on Tinder, on ju. Mm-hmm. Nii. Et kuidas sa Tinderist näiteks otsid endale suhkrissid või kuidas sa algatad selle teema või kas sa siis, okei, okay, sa paned vanuse vahemikuks, paned kohe selle kõrgema, on ju. Mm-hmm. Aga no... Ma siis mõtlen, et Eesti, kui palju Eestis ikka neid suhkrissisid on? Need on ikka välismaalased üldjuhul, jah? No, üldjuhul, no aga ikka meil rikkaid vanamehi on Eestis ka ju ikka. Nojah, aga... Aga see on kõige longshot ikkagi Eestis no, olevat. Aga mis sa siis oled mingi... Kohe alguses mingi teatega, et ma otsin suhkrissit või? See on awkward ju. See ongi awkward, aga samas... No, kui sa tead, mis sa otsid, no, siis, ja siis sõeludki välja. No, kõik, kes ütlevad mingi oomis asja, siis bye! Palju aastas teinid. Jah, kohe asja juurde vaata. Ma ei tea. Ma ei tea tegelikult. No, pole olnud selles olukorras, ei ole pidanud kunagi algatama sellist vestlust, et tõesti, mis ütled siis, kui sa algatad seda? Ma siis tunnen, et nagu tõesti välismaal kuskil väga rikkas piirkonnas lihtsalt minna kuskile restosse tundub suurem võimalus, et sa leiad selle kui Eestist Tinderist. Mm-hmm. Jah.
Tundub nii, jah. Et äkki sa lihtsalt oledki mingit, okei, ma tahan suhkrissit, nii et ma nüüd pukin endale reisi Monakosse ja siis let's go. Ja siis seal Tinderist äkki nagu swipeid. Äkki siis on Tinder nagu option. Jah, võibolla see hästi. Nii, aga tuleb sinu juurde nüüd 18-aastane noortüdruk. Nii. Ja tahab sinu nõu kuulda, et kuule, mis sa nagu arvad suhkrissidest või nagu, et kas sa soovitaksid seda nagu kui varianti, mida praegu kaaluda tulevikku mõttes? Mu vastus vist oleks see, et ma ei saa soovitada kunagi midagi, mida ma ise pole proovinud. Ma ei saa anda mitte mingit garantiid millelegi, mida mina ei tea. Ja see suhkrissindus, nagu me ütlesime, et noh, tore, kui mees hoolitseb, aga nagu kui sinu eesmärk on ikkagi armastus, siis võibolla see ei ole parim lahendus. Kui sinu eesmärk on lihtsalt raha ja ilusad asjad, siis proovi, nagu kui sa tahad. Ja nagu selles mõttes lõppkokkuvõttes on see, mida sina oma elus tahad, seda tee. Ja mida su, nagu ma ei tea, kuidas öelda seda? Nii. Et nagu põhimõtteliselt, kas sa oled valmis 60-aastasega seksima? Ei ole. Noh, aga võibolla mõni inimene on, et siis nagu see iga inimene peab need oma piirid ise läbi mõtlema, ja. Et kas ta on siukest asja valmis tegema ja kui ei, siis see ei ole sulle. Ja tegelikult ongi kohati, et mis on seks sinu jaoks, sest et tead, et mina olen seda analüüsinud päris hiljuti ja mina olen aru saanud, et seks minu jaoks ei ole lihtsalt füüsiline tegevus, mida ma saaks iga ühega teha. Mm-hmm. Et nagu minu jaoks on seks ikkagi connection kellegagi. Ja ma ei, ja võibolla see tuleb lihtsalt mu nagu mineviku kogemustest meestega, ma lihtsalt ei, ma olen ettevaatlik meestega ja ma ei suuda päris, et okei, tal on raha, või lähme seksime ja mida iganes. Ei. Ma ei suuda. Mul on ka nii palju rohkemat vaja, et üldse jõuda selle seksini. Mm-hmm. Ja nagu mingi 60-aastase munn mul suus. Oh my god! Et siis straightforward lihtsalt nagu no, ütlema no, otse välja. Ma tahan nagu, et inimesed kujutaksid päriselt seda pilti endale ette ja siis võibolla sa saad aru, et okei. Okay, aga võibolla see 60-aastane, kes näeb mingi räigelt hea välja. Me oleme ju näinud sotsiaalmeedias need 60-aastased mehi, kes näevad välja mingi, ma ei tea, 40 või 35 ja mingi räme ript ja nagu... No on erandeid ja. On ja. No. Aga no. Kõik need suhkrissid ei ole erandid. Ei ole, ma kujutan. Minu jaoks suhkrissi kujutelm tuleb ette, et sükkane suur tüse mees, vana, sükkane... Hall prilli. Nõrve. Ja on erandid, nagu ongi meie need propageerijad ütlevad, et miks see tähendab, et on vana mees, aga nagu paratamatult tuleb millegi pärast selline ettekujutus. Tuleb, jah. Jah. Aga noh, igal ühel oma on ju, et kui keegi on sellise suhtega rahul, siis lasta seal olla. Meie isiklikult ei taha endale selliseid suhteid. Ja ma arvan, et tegelikult on see ka, et me võime jutkeda ja niimoodi, aga selles mõttes, et ei ole vaja ebamugavust ikkagi avalikult tekitada nendes inimestesse, nende valik ja nii ei, on. Ja et nagu me võime oma vahel. Ja sellepärast ma ütlengi, et kõik teised inimesed tehku absoluutselt, mis nad tahavad. Mm. Et mingisugune, okei, ma tahtsin juba mingit nime kasutada. Teele. Ühtegi. Mingi teele tuleb mulle tänaval vanamehega vastu. Esiteks prooviks endast välja juurida selle, et suhkrussi, kindlasti suhkrussi. Võibolla ei ole. Ja, me ei tea üldse päriselt isa, onu, isa, vend. Ma ei tea, mis iganes on. Me ei tea kunagi. Ja teiseks, kui ongi suhkrussi, so what? Kui teile on rahul, palju õnne talle. Et võibolla siis mõelda, miks sind ennast, nagu, et kui sa nagu vaatad pilte, miks sind häirib see? Kas sul ei ole raha ja sa tahaksid seda raha? Kas sa tahad ise teele olla? Äkki jah, tahad ise teele olla. Et nagu miks me vaatame viltu sellel või mis seal tekitab siis meis ebamugavust või siukest nagu veidratlikku? Jah. Ja kas me arvame, et selline suhtedünaamika jääb aegade lõpuni? Mul on tunne kohat... Jaa, ma arvan küll. Ma arvan ka. Ma arvan küll. Aga tead, ma hakkasin mõtlema seda ka, et oota, aga suhkrissid võtavad need noored naised, aga kui nüüd naine jääb vanemaks, siis jaa, asendatakse. Jaa, selle ma tahtsin ka jõuda veel, et see ei ole pikka pidu ja sellistel suhetel. Mm-hmm.
et see sellega peab ka kohe siis see inimene ja see noh, ütleme siis naispool peab nagu teadvustama endale seda, võibolla kes pikk, ta on selles. Võibolla kui sa oled tark naine, siis pikk pidu on ainult siis, kui sa nagu saad selle abielu, eks ju kätte, mingi lapse ja siis sa on, mees on seotud nii kui nii sinu keluaeg. Aga kas üldse nendes dünaamikates on abielud ja lapsed? Ja, ja, ja. Ma olen näinud ühte, mitte isegi näinud sellest suhet, kus oli niimoodi. Okei, okay, sest et jah, minu peas... No, jah, no ikka võib käia. Jah. Mm-hmm. Aga ma üldiselt, kui ma mõtlen selliste suhete peale, siis ma tavaliselt sinna juurde isegi nagu abielu minu mõttes nagu ei käigi. Mm-hmm. Aga ma mõtlen, aga no, see, et kui, käia, vaata, kui on see ikkagi, et mees ise nagu ikka karmub ära ja on suhkris ja karmub ära ja on ikkagi see dünaamika, et ühelt poolt on armastus ja naine näiteks on raha pärast, noh siis ju tegelikult nagu käik see, et abielu ja lapsed nagu, et siis see naine lihtsalt on nõus seda kõike tegema selleks, et seda raha säilitada ja... Mm-hmm. No jah, oota midagi ma tahtsin öelda. No nii. Kus ma nüüd, kui sa ütlesid selle ja mul tuli kohe mõtte käik. Mm-hmm. Aa, no jah, et need noored naised, kes sellistesse suhetesse lähevad, siis nad peavad ise nagu ka teadvustama seda, et see on ainult mingi aeg ja seda elustiili sa ei saa nagu lõputult elada. Sest kui sa ise jõuad sinna, kus sa oled, no ma arvan juba 40 plus, võibolla on hoolanevalt, aga võibolla 50 plus, et siis pidu lõpeb ära. Mm-hmm. Siis sul peab olema lihtsalt juba piisavalt kõrvale pandud selleks võtteks, kui sa tahadki nagu niimoodi oma elu veeta. Et kui keegi, no üldse keegi, kes otsib pikaajalist suhet, siis ta nagu ei, ilmselt ei vaatagi sellise asja poole, sellise dünaamika poole. Tead, no ma saan seda niimoodi nagu öelda, et on ju neid naisi, kes tegelikult tekitavad selle tagala endale sellega, et nad lasevad kinkida endale kalleid kortereid oma nimele ja kui see asi läheb hapuks, siis neil on mingi poole millised korterid, ma ei tea, võtame mingid fancy linnad, mingi Pariis, New York, mis iganes nagu London ja siis sul on tegelikult tagala olemas. Oh, siis on kalleid korterid, võiks küll keegi kinkida. Ja lugematu arv kordi on tulnud küll neid fake sugar daddy request Instagramis. Need on kõik fake. Scam. Ja ega kui tuleks ka päris, siis no, ma ei võtaks seda vastu. Mm-hmm. Sellistel alustel üldse nagu siseneda suhtlusesse, suhtesse, mis iganes not for me. Mm-hmm. Jah, aga ma arvan ka, et need jäävadki olema sellised suhtedünaamikad. Isasi nende see nimi võib muutuda ajas, et võibolla see jää igavesti. Kust üldse tuli suhkruissi? Ma ei tea, jah. Ma ei tea. See on hea küsimus. Jah, äkki keegi teab. Ja jätke kommentaaridesse, jah. Jah. Aga ma arvan, me võime sellega vist selle arutelu kokku tõmmata. Jah. Väga põnev oli. Jah. Ma ei tea, kui harjus oli aga meelelahutuslik, ma arvan ikka. Ma loodan küll. Mm-hmm. Aitäh, et kuulesid, vaatasid ja näeme kuuleme järgmises episodis. Tšau! Tšau!